Dieu. Je m'appelle Jan Kerek, né à Sandbrieg en l'an 1739, fils de goémonier et de laveuse de morts. J'ai pris la mer à 16 ans sur les morutiers de Binic, puis j'ai servi sur les corsaires du roi, et enfin sur les négriers de Nantes, jusqu'à ce que la Révolution me jette à terre à Saint-Domingue. J'ai disparu dans la grande bataille d'Ouessant en 1794, et me voilà pourtant sur le quai du Légué, comme si la mer elle-même m'avait recraché. Je n'ai connu que la rudesse dès l'âge de 16 ans. On m'a mis sur un morutier. On partait pour Terre-Neuve avec des vivres juste assez pour l'aller et le retour. C'était selon ce que Dieu et les bancs voulaient bien nous donner. On dormait à même le pont ou dans la cale humide, serrés comme des harengs en cac. L'hiver, le froid vous gelait la barbe et les mains jusqu'à l'os. Beaucoup perdaient des doigts, d'autres la vue à force de scruter la brume et les vagues grises. Le métier de pêcheur, c'est pas une vie d'homme, c'est une vie de chien de mer. Du lever au coucher, on nale, on vide, on sale, on répare les filets à la lueur d'une lanterne qui fume la morue. On la prend à la ligne, à la main, des heures durant, le dos cassé, les doigts entaillés par le filin. Et quand la tempête se lève, on prie tous ensemble, même les plus mécréants, parce que le noroît ne fait pas de différence entre croyants et païens. J'ai connu les cales puantes des corsaires où l'on vivait de biscuits moisis et d'eau croupie. J'ai connu les négriers aussi avec leur chargement d'âmes enchaînées qui gémissaient sous nos pieds. On vivait dans la peur constante, peur des Anglais, peur des calmes plats qui nous laissaient pourrir sur place, peur du scorbut qui faisait tomber les dents et noircir les gencives. Chez nous, en Bretagne, la misère était partout. Ma mère lavait les morts pour quelques sous. Mon père fauchait le goémon à la main, courbé sur les rochers glissants, les vagues lui fouettant les jambes. On mangeait des crêpes de blé noir quand il y en avait, du poisson salé le reste du temps. Les enfants partaient à 12 ans sur les bancs de Terre-Neuve. Beaucoup n'en revenaient pas. La mer, je l'ai vue sous toutes ses humeurs, noire comme l'ardoise par gros temps, verte et traîtresse quand elle cache les récifs, belle à en crever le cœur quand elle se calme au soleil couchant, mais elle ne pardonne rien. Elle prend les meilleurs marins sans prévenir. J'ai enterré en mer plus d'amis que je n'en ai laissé à terre. Moi, Jan Kerek, j'ai passé ma vie entre le sel, le vent, la corde et la toile. J'ai connu la faim, le froid, la peur et la camaraderie des hommes qui savent qu'ils peuvent mourir ensemble le lendemain. C'est tout ce que j'ai connu, c'est tout ce que j'étais. Et pourtant la mer reste la mer. Elle était déjà vieille quand je suis né, et elle sera encore là bien après que mon nom aura été oublié. Elle n'oublie rien, elle nie les prières qu'on lui lance, ni les cadavres qu'on lui confie. Écoutez maintenant ce que ce vieux loup de mer a à vous dire. Respectez la mer, nom de Dieu. Elle n'est pas votre servante, elle est votre mère et votre tombe. Ne lui jetez pas vos ordures comme dans une fosse commune. Ce que vous lui donnez, elle vous le rendra un jour, gonflé, pourri et 10 fois plus lourd. Pêchez comme des hommes, pas comme des affamés sans mémoire. Prenez seulement ce dont vous avez besoin. Laissez les petits poissons grandir. Laissez les mers pondre. Un filet qui ramasse tout n'est pas un outil, c'est un crime contre la marée. Apprenez à vos enfants à connaître la mer vivante, le mouvement des marées, la couleur du ciel avant la tempête, le cri des goélands quand le poisson monte. Faites-leur toucher le goémon, sentir le vent, mouiller leurs mains dans l'eau salée. On ne protège bien que ce que l'on aime, et on aime bien que ce que l'on connaît. Naviguez quand il faut naviguer, restez à terre quand la mer gronde. L'orgueil coule plus de bateaux que la tempête elle-même. Et surtout, n'oubliez jamais, la mer n'appartient à personne. Elle tolère notre présence, elle ne la supporte pas. Traitez-la avec crainte et respect, comme nous le faisions autrefois. Et elle vous nourrira encore longtemps. Traitez-la comme une chose, et elle finira par vous effacer de ses cartes.